apa lah di Pulau Jawa, onde apa nan di tanah rantau. Ketiklah YouTube Sinar Padang Official, abatamu Jo Siril Asmara. Halo Pak, jangan sampai lupa ya Pak yo, ketiklah YouTube Sinar Padang Official, boleh ketemu sama album-album Siril Asmara. Oke Pak. Alam qadir anak bala. Kabuang dahulu malang mengkodir anak bala. Panjanglah nyawa ampe larang rantau, jo panjang latigo. Panjanglah nyawa ampe larang rantau, oh jo panjang letih. Kita lah mulai mengarang lakabai. Kok salah lama gajai olah sakali koe. Ora bana larang rantau
ruang kalambala dapet luas sembangan. Oh minta ampun menyabui kaba urang dak nampak di dendangkan. Kalau jadi awak merambah gadang air di sungai landai terandam bantu kadai nasi. Oh karena badan kaba bukan jadi pandai perintang awak malam. Kalau jadi beko maramba lain talang lain pangalan petapan julu tangkai bunga. Oh karano badan kamangarang kaba lain tukang lain buatan. Oh guru nyolangai mandiang juo Tuhan. Kapagulito dari ulu panjangnya ampe puluh dapo layan sultan namirula anak tuangku siabanda. Iyo kabar curito sejak dulu antasa se karano lupo antasala karano gawa yo kalau tasabui dinan salah yo samoto anjak kanan bana Tuhan. Hari pagi awak babi dua lalu kalawitan jamodi anak ujung air balai tengah ke tengah baranang mandi di tapian. Iyo kambang labu ngopak dalam rimbo ado balangkot tengah ladang seri abi cerita masuk kabaka mulai to jalankan. Hoto bilang kejadian di daerah Surantie kecamatannya daerah Sutra Kabupaten Pesisir Selatan. Apa nama judul curito mana ulama Hola jadi induk samang kita bilang cerita nangko kejadiannya di daerah Surantie. Kecamatan daerah Sutra Kabupaten Pesisir Selatan.
Kabupaten Pesisir Selatan tajadi di nagari Surantie nagari Lawe di Mabana tempe kampungnya. Di Mabana kampung keteknya tajadi di jambatan Surantie kok dari Padang sebelah kanan di sinan tempe kejadian Tuhan. Di sinan tempe kejadian terjadi di daerah Surantie di jambatan panjang Surantie di sinan tempe kejadian menurut sejarah diterima. Obat pokok mangko menjadi bahasa mangko bamulo ba aku asa curitonyo. Adolah urang nambah duo, urang baduo laki bini. Nama duo laki bini, sia namo na laki-laki, sia namo na perempuan, to sabui galajo namo Tuhan. Kita bilang galajo namo indah to etong lamo bana sia galanyo sekutiko sia namonyo sawa katu itu si gobang na laki-laki sia namonyo na perempuan siapo galajo namo banamo si piati mae obanamo siu piati yati namonyo nampadusi si gobang na laki-laki antaro gobang yoyati. O salamo inyo baturutan salamo dalam rumah tanggo dek lamo bakalamo andolunyo awa urang susah tapi dek yakin bau sao. Yo tapi dek lai rajin bau sao rajin lai yakin pun lai kini ala wataran basanang kini ala baran subayit tando si gobang lakasanang baduo jo badan yati. Tandonyo nasibnyo kakabai la mulai ditampu dirasaki manandoan la barasaki tabue rumah nam gadang la pakai bangagan olah badan lago bangi. Babagan badan diri gobang jadi dua samang badan inyo babagan ada dua buah.
Oba bagan ada dua buah bagan canggih lo lain nyobue ba itu gobang Josi ati Oba itu gobang Yosiati bagan canggih lo lainnya punya anak ulanya sangat banyak ba itu bana badan ninyo ndak guna to etong lamo bana de inyo sadang barasaki manandoannya barasaki bagannya ado dua buah kop pelaunya ada pulaunya ada bagudang ikan tuan nyo ada punya gudang ikan kok kana ikan di bagannya ndak kabaju akan lain nyo nak langsung membalinyo diopor jauh jo ampie ba itu gobang kok dipandang Hodisinan kalau dilihat tando-tandonyo barasaki otokul diesel ado cie L300 ado lo cie otomewa ado sabua rumah gadang sabantu itu tuan rumah gadang nyawa sabantu itu rumah gadang 9 ruang selanjang kudo balari di malawati nak kasanang pitilai bagan pulai ba itu gobang Yosiati dek lamo inyo baturutan dek lamo bakalamuan ado barana inyo cie tuan ado barana inyo cie karano nyo ado punyo anak si gobang namo ayanyo siati namo mandenyo anak nanado parampuan karano anak parampuan siagalajo namo siako namo badan anak banamo inyo olah badan lameri Banamo anaknya upi Mary panggilan dari mande Mary panggilan dari ayah itu kalau dipandangi mande jo bapak rang bapiti ayahnya orang berado bagan canggihnya 2 buah oto mewahnya ado cie anak sangat taman jo bang nama anaknya sangat temanyo anak temanyo di ayahnya anak temanyo di mandenyo
kandak nak kawalarang kandak didaya. Oh bolehlah saja. Ndak nambah larang kandak anak baik tu inyo badan meri. Baik tu anak dipandangi tumpak di badan dirinya naninyo si buyung gobang marasaki watambah namu tando-tandonyo barasaki dolu otonyo 3 buah yo oto mewanyo dolu cie yo inyo L300 cie pulo kul diesel otonyo cie kini nyo tambah cie lain nyo bali oto L300 babali untuk membawa ikan nyo maka untuknya membawa ikan agak saja poran ikan kadang-kadang lape kepiaman kadang-kadang ke batu sangkado lape kepakan baru ado juo ke daerah Solo baitu ikannya badaninyo ado lape ke sungai Panu kadang ado tarwi ke Bangko ado ke Jambi joka Batam Madok ka Jambi nyo ajo ka Batam ba itu oporan ikan ninyo coy itu gobang ko dilie rasa kisadang namu bana pencarian sadang naik bana rumah tanggonyo rukun pulo Abi harinya baganti hari Abi hari baganti pakan Abi pakan baganti bulan Masa bulan jodoh bulan Bagan malaikat juo Inyo turukun rumah tanggo Inyo turukun rumah tanggo ba itu kalau kok dipandang ndak ado gadua batang kain ndak nambah selang cie juo lainyo ado aturan
Olainyo aman yuo baitu gobang yosiati Olainyo aman pak rumah tangga ndak ada gaduh bagaduh pencarian bertambah lancar pak tumpak di badannya diri gobang di awak ada sedang barasaki agama sangat taat bana lainnya rajin mendirikan solat ndak pernah perai mendirikan solat kok tiba waktu solat indah nanti nggak cie juo Hosa susah-susahnya badannya buyong gobang Sasusah-susah badan gobang Sasibuk-sibuk karajo waktu solat Tak nanti enggak Tuhan waktu solatnya tak nanti enggak baik tu bana kok dipandang cuy itu hebat badaninyo orang bisa lut ke si gobang apalagi kawan semua gadang yo elok bana dilie kawan banyak elok jo gobang di malo kawan dak ka elok di malo sobat dak kasanang nang gobang pak sawakat itu coy itu banyak piti di saku coy itu kekayaan ado ndak pandai baji wasong ngombong Tuhan Ndak pandai bajiwa sombong mengecek balunak-lunak Kok sempat bagan nyokanai Kok ingin mambil pakan nasi Iyo ikan di masyarakat Ndak nangka balarang sorang juo Biar gae, biar nyomudo Biar ketek, bianan mata Ndak kanyo taga di si gobang Tuhan Ndak kanyo larang di si gobang bait tu elok badaninyo coy itu gobang olah Adelamo bakalamo narasaki bertambah naik juo itu gobang yosia Sadang ditampur dirasaki agama taat pulo baitu gobang sekutiko nyorukun dalam rumah tangga pae
O sadang coy tunyo badan gobang duo joy nyopi yati nanana bertambah gadang nambah namo si upi meri ba itu kalau kau dilihat. Oh indah to bilang lamo bana sadang coy itu inyo nambah tiga rasa kibat tambah pencarian bertambah namu di sinan kalau dietong agak sajo di badan gobang sarato meri jo anaknya Tuhan. O sarato meri jo anaknya sedang coy itu dipandangi agak sajo di badaninyo. Awak sedang ditampu piti ado harinya sekutiko ado hari sawah ketu itu nameri sedang duduk juo sarato inyo badan yati inyo tu sedang jo anaknya. Nameri sedang dipalukan sedang dipaluk mande ado seorang anak ulai anak ula bagan dari badan gobang pajatu anak bujang rancak Tuhan. Kulit putih awak tinggi sampai ndak tabado gagana mudo siako namo badan mudo siako galajo namonyo banamo inyo buyong arnis anak ula bagan dari buyong gobang. O bakato arnis kabake upi yati onde kak yati dangabana pinjaman nambo motor sabanta pai kapasa jalan-jalan kai. Opai ke pasaka jalan-jalan ba itu kato badan arnis mendanga kato dari arnis menjawe badan diri yati onde dangan di si arnis iko makontak motor uni. Poko iyo ang kapay kapasa bakirim muni sekali balian paket untuk menelepon dia. Tolong balian paket telepon ba itu bana kato badan yati jadi ni kato badan arnis pitinyo ambil nombornya ambil kontak lado di tangannya barangke badan dirinya satu barangke lah badan arnis alanya kontak lah di beongnya kontak tak beong lah star masuk masih nilai duit masih ni duit andelanya masuk ala jalan motor tadi. Ala jalan motor tadi sedang jalan motor dipandang motor berjalan lambe taruh kapang sama olah badan si arnis oh indah dibilang
Indak dibilang dola mo bana letarui kepasa badaninyo. Madek lamonyo motor di jalan sampai ke pasar. Motor tadi di balian paket telepon. Setolanyo balian paket telepon. Lah masuk paket sekalinya telepon di badan Arnis. Onde dangan dikayati ala kok masuk kak paket telepon. Ba itu kata badan Arnis. Oh Tuhan. Oh mandanga kata rupo itu menjawe badan si hati. Paket telepon dia alam masuk tapi ado pesan cilai kole ado ang membawa piti kok balik beko ke rumah. Balian kakak sate longongokan. Balian kakak dia setelokan mandanga kata rupo itu jawaban buyung Arnis. Jadi kak kata badan Arnis walau indah ada wapiti bau utang masa te babang okai. Walau bau tangkak badan ambonan sate bacari juo nan sate babali juo tetap babao untuk kakak. Ba itu katonyo pak badan Arnis sinan bekato badan diri hati onde dangan di si Arnis manga sampai coy itu bana. Kato sampai Arnis menjawe jawaban badan Arnis sonde kayati dangan bana jan berang dakak kebake awak. Jan bangi kebake Arnis mangko sampai sabantu itu tapi sabalun kato bajawe. Lain dak banyak orang di samping kakak sabalun kato Arnis jangawe masa balun katonyo Arnis jawe kato sampai dari si Arnis ndak ada orang no dia di samping kakak unice anak di Palu iyolah badan diri Mary. Katonyo sampai rupo itu baru mengecek badan Arnis sonde kakak dengan bana. Nan sabananyo kak badan Arnis lalambe sayang kakak ngakak Kalau naninyo buyong Arnis pajako bukan anak sinanyo asli anak mungko-mungko. Tapi lalamo pai jo badan gobang anak ula bargan si gobang. Kepercayaan buyong gobang yo suami madari badan yati. Itu pulo katonyo kaban. Kok kaberang kakak berang lah saja batamu Arnis jo kakak Arnis lalambe jatuh hati
Arnis lalambe jatuh hati tapi gak malu mengawan Arnis disiko anak dagang Ondak patui itu lodo bekawan tapi daripada kak jadi penyakit daripada bepelem lamu elok kini Arnis kawan akan Elo awaknya kaban saja pada meramu dalam mati pada penyakit dalam badan baik itu kata buyung Arnis kata sampai yati menjawe onde si Arnis dengan bana Ala berfikir ko Arnis mengece Ala kok dia berfikir matang Lai jale di badan Arnis mensuni lepunyo anak Uni ala baranak cie Oko si Arnis anak bujang gagah Ba itu kato badaninyo Kato sampai Arnis menjawe Onde uni dengan bana Oh sajak tiba di tempe uni Sajak jadi anak ula bagan uni Sajak tiba di wilayah uni Di rumah badan diri uni yoni Hujan berang uni ka Arnis Nampak uni darah tersirok Gumantar tulang di tubuh Nak nangka lama cik juo Tapi ba'a mangaban Awak salaku anak ulah Tapas sobat pelam ni Oh dalam hati ni Tapi kini dapat mengecek Tapasok tak bakabani Si hati lambo uraikan Walaupun Arnis Kanai berang ni Walaupun Arnis ni kekanai berang Walau ambo kau ni usia Tapi berjanji Arnis jauh ni Kok selesai Arnis mengecek Mohon ambo kabake uni Jangan disabui lo nak bake bang gobang Jangan dikaban ke suami uni Oh beko nyo bunuh ambo di banggobang Beko ambo nyo usia bikama Ambo kakapai Ambo disikoni Anak dagang ni Ambo disikoni anak dagang lah jadi dulu ni mengecek sehingga iko Ambo carian sate dulu Kato sampai teleponnya tutui nyo matian Tumpak di badan diri hati Semanjak telepon mati Semanjak putui mengecek perasaan ya hati Oh nak lama lalai Oh kato Arnis tekana-kana Mbak itu badan diri ya hati
lahi do perasaan sedang manuang juari ado puku ampe patang manika setengah lima pulang si Arnis baosa tema pulang si Arnis nyua membawa sate itu kalau kau dipandang membawa sate lokan onda terletak di tampeknya seto terletak onda di tampeknya imbau badan diri hati onde kayati dan abanai ko sate pesanan kakak ala nyo ambil sate riati sate nyo ambil Arnis pai balambe pa oh Arnis jalan yo pak bajalan talita tele jalan si Arnis sama seorang ngecalik juo di siati ati siati bertambah lulu Tuhan oh hati si hati bertambah lulu kama jalannya badan Arnis nyuaran jalan kalan sano nyuado kawan di sinan oh sia kok kawan badan ninyo banamu si buyong eman itu kawan badan si Arnis panek dek lamu di bak jalan tibo di rumah mande eman Tuhan tiba di rumah mandeman seto tiba di rumah mandeman nalanyo bacu assalamualaikum menjawe eman sekali alaikum salam kata eman nyocali kalabu rumah kiro si Arnis lakawaninyo naiklah sobat lah badan ambo alala naiklah badan Arnis setolah naiklah badan Arnis duduk badu dengan eman oh sadang baduduknya di kurisi nyobuek kopi di eman nyobuek kopi dua gale bagalak galak olah badan lainnya oh bagala badan ninyo sedang mengopi rumah oh indah to bilang-bilang lama tinggal sedang mengopi to japui badan diri hati
Oto japui badannya diri hati seto dijapui hati tadi na sate dapet di tangan mulailah sate kanyo ambil tumbangan nama sate kepiriang lata-lata dalam pinggan satu telata sate tadi kemulai sate nyo makan seto kemulai sate nyo makan tatagun sate basendo mangko tatagun mas sate basendo bantu si Arnis pae dalam pinggan Tuhan. Oh bantu si Arnis dalam pinggan. Oh perasaan dak lama lagi nyulang mamakan sate sadang mamakan sate ju nampak galak badan si Arnis seto nampak galak si Arnis jatuh lah daging nambah gigi jatuh lah lokan nambah ambil. Ola taman wong pae badan yati anak kati boko di badan nambo baitu kato badan yati Tuhan. Oh sadang memakan sate ju main orang di labu rumah membaca assalamualaikum kiro suami nambah balik Waalaikumsalam kata yati nyo cali suami nyo nanti bo naik labang yati rumah kiro nyo gobang labah balik iyo apa dari si Mary Tuhan. Kironyo apanyo lah babalik nanapa dari si Mary seto tiba di hati rumahnya duduk dake kurisi di samping badan diri hati. Oh mangako sate nak makan niko sate lokan nampak yang lama mangako indak babian ba itu kato badan gobang. Kato sampai hati menjauh ndak lama bana setelokan indaknya lama bantu dulu bangai. Ariado pukul 8 meningkat pukul 9 sedang hari jam 9 tapi mulai kemakan nyoba duo nanana ado di samping nambah namo badan si Mary satu mulai badannya makan batigo dake ruangan iyo nyo dake meja makan sadang baropo duduk coy itu kamulai nasib makan kalau sinyo badan yati nasib yati kalau dipandang nambini dari si gobang nan mande dari si Mary. Satu mulai nasi kaba makan sisanya anak rangku pandai bana mayun letang namu lape nasi basuh galak si Arnis olah nanta labayang memangnya merah bunga dadok jatuh daunnya tepi jalan kambang lah bunga dalam rimbo
Maka mulai nasinya suuk si Arnis nampak dalam pinggan dak nangka lama cie jo tuane. Oh sadangnya makan bantu itu indah to bilang lamo bana baranang mandi di tepian baranang hari latenggian ojo anak lalang panjang raso sakam nasinya makan airnya minum raso duri bantu si Arnis. Oh nantaba yang indak to bilang lamo selesai makannya minum malah disimpannya nasinya jo piring elo nang kumua bawa ke dapur dibawa tempat pencucian manan malam semalam itu hari ada pukul 10 oh meningkat pukul sabale laloknya serumahnya sedangnya lalok serumahnya. Oh guru sekolah dari Solo kinilah pindah ke Maninjau maja tentang gurun panjang kambang labungo di Nantenggi. Otak kajui badan siati sedang lalok bunyi si Arnis nama imbau awak tersinta jago seorang elo salimui batangi si mai. Mariado pak pukul 1 malam meningkat ke pukul 2 inyo sabantu itu sedang lalok jagolah badan diri jati jagonyo dari tempat tidur dari lalok. Nyo ambil apa sekali nyo calik panggilan masuk yo nombor dari badan Arnis. Lah nampak nombor badan Arnis nyo simpan nombornya buek namo si Arnis anak ulah bagan ba itu namo nanyo buek nyo telepon nombor si Arnis telepon indah ati pelangai Madek takui keketahuan pak badan yati di suami takui ketahuan di si gobang di sinan kalau badan yati nyobao ke kamar mandi nyobao mana jauh-jauh nyulang mana lepon balik satunya ulang mana telepon bunyinya pak telepon nama jawab nomor yang anda tuju sedang tidak aktif atau di luar jangkauan mbak itu sekali nama jawab tamanuang badan diri hati di dalam kamar mandi Mayo di dalam kamar mandi kok dikirim SMS atau pesan suara dari WA takut lawak keketahuan di suami beko nyawa ya nampak di suami lah kabatang kalau jawab Mary
itu dalamnya kato hati-hati tepasokan awak tangan Pasokan dak ditanya nyo masuk ke kamar balik satu tiba di bilik dalam bagolek ate tempat tidur bagolek kiri membalik kanan membalik kiri membalik kanan nama ato ndak namu lalu mato yati pangana bake arnis ju Onan malam semalam itu sekalo lalu hari siang Apo tando hari kesiang Bapico murayate kayu Bakuku ayam dalam kandang Ndak siang hari de ayam Ndak siang hari de murai Tandonyo hari kesiang Mabadara badarum darum munita miang rang balari tasingko bantunya ambu nampi katabi matari Tando hari kesiang sarampiang surau jo musaji samo mengaji kado nyoma paginya sepagi itu ala jago serumahnya selesainya ganti pakaian dibuat sarapan pagi oka untuk badan gobang itu bana badan siati bagannya tantu kaba balik bagan duo di tengah lawi anak ulanya sangat banyak lah datang anak ula banyak dicalik bana di nyonya pandang bana di siati duo nyobagan sekali marape sadang nyo masuk kamu aro anak ular mico itu si nyo badan buyong arnisi indah nampak Tuhan si Arnis nado nampak bertambah ibu hati badan yati sudah nyuagi kato harapan nyuagi kato sayang kini nyo ndak nampak lain ndak ada mau umbu lain bertambah lulu hati bertambah hancur perasaan yo pak Hoba itu bana badan yati ndak nan lama dimakan cie ju ndak nan sanang badan si yati Tuhan
Ndak nan sanang do badan siati pangana ka Arnis Juco itu banyak manusia nan Arnis ndak ada nampak bertambahi buat hati mangaban yati gak takui mangecek yati gak malu awak rangkayo rupo itu kana ulalo oh kakanai la ati Sadang bamanuang juo ibu hati bukan kamain pangana ka Arnis Jo Abiari saritu abiari baganti ari abiari baganti pakan nadoari nyo sekutiko oh suami sadang dak di rumahnya pai ke daerah kota Padang ado para lujo kawan-kawan tinggal ayati Joana hanya pai tinggal si hatinya ajo anaknya yonaninyo si upie meri tekana di badan yatinya ambil telepon balik dihubungi nombor si Arnis oh sadangnya alaman telepon lain nasibnya nang kamu jual lai suratan nang kaelo lai masuk nombor di telepon oh sekali jo dua kali di telepon lainnya masuk indahnya angke di si Arnis Tuan oh indahnya angke doa di si Arnis baru di sinan badan yati dikirim sekali pesan melalui WA dikirim SMS elo onde si Arnis dan abana oh tolong angke telepon kakak ado para lu mangecek para lu bana jo si Arnis angke lah dia telepon kakak Tuan angke lah dia telepon kakak lah dia sinan kalau dilihat alanya masuk SMS melalui WA lapenya ke WA Arnis lah nampak di badan Arnis nyoba WA sekali setelah jale rupo itu agak saja di badan yati
Nyulang mana telepon balik setonyo telepon di siati nyo angke di badan Arnis sanang siati dai olain dak tabado O sanang siati natabado nyo baco assalamualaikum nyo jawe jo alaikum salam. O satonyo jawe jo Waalaikumsalam baru mengecek badan yati onde si Arnis dangabana di mako badan diri Arnis mengko ndak ada tampek akak di Konda ada dia tempe kakak ba itu bana kato inyo mandanga kato dari hati menjawe badan diri Arnis jawapan badan inyo menjawe jo luna honde kayati danga bana mangko takui katampe kakak takui nyo awak kane berang kato na minggu dolu kae O kato ka na minggu dolu takui juo badan si Arnis bekokok kanai berang badan Arnis po lagi dake narami ketahuan di suami kakak malu Arnis lekanai tangan Arnis disiko anak dagang yoka Hoba itu bana kato badan Arnis mandanga kato coy itu ajawe pan badan yati onde Arnis dengan bana kok lai sayang ke kakak yo dia kok lai yo sabatu barang ke kini ke rumah kakak udah sadang indak di rumah dia Oh udah sadang indah di rumah udah sadang pai ke padang subuh tadi nyoba rangke ba itu kato badan yati Komandang kato rupo itu baru menjawe badan Arnis jawapan bake yati Ho tunggu sabanta dulu kae Arnis cari tompangan pai Tuhan Oh Arnis cari tompangan dulu kabarangke ketampe kakak ba itu bana katoinyo ndak lama sesudah itu ditutui telepon balik baca assalamualaikum Waalaikumsalam katoyati Selesai telepon ditutuinyo tagak-tagak Arnis tepi jalan dari Lansano tagak-tagak menunggu onda tompangan yo kajambangatan mae o daerah
suranti awak nan sadang nyo tagak nyo ada tapi jalan lalu sekali onda kawan nyo ambil onda labaranti kamang badan buyung arnis Omandanga katoco itu menompang ambok ke jambatan kadake kakak kayati liau sadang para lubang anak tuane mandanga katorupo itu lanaya inyo ate onda ndak lamonda di bajalan latibo di jambatan panjang di Suranti ala turun oh badan si Arnis setelah turunnya dari onda berjalan kaki lambek-lambek bergolai-golai semua seorang ndak lama inyo di berjalan lah sampai tampek badan yati yo tampek nuk samang nampunyo bagan Onam bini dari si Gobang namande dari si Mary satu tiba di labu pintu baca assalamualaikum mata danga di badan diri hati orang maimbau jo assalamualaikum menjauh inyo dari rumah yo dari ruangan tangga Waalaikumsalam ketoyati naiklah kate rumah satu mendanga katoco itulah naik badan diri Arni setelah naik ate rumah nampak di badan diri hati sanang hati badan si hati sanang hatinya ndak tabado sanang dalam hati onde dia kandung Arnis dia duduk lah dulu di kursi ala duduk badan Arnis satunya duduk di kursinya buaya anayit sekali alata kopi mani Talataknya kopi manis atau talatak kopi di hadapan minumlah Arnis keto badan yati jadi kak keto badan buyung Arnis satunya agu ayat tekali satu alai minum mengecek sekali badan yati onde dia kandung Arnis dia kama juang kama nompang tidur kama puluang menompang lalu udang indah
ndak kecuriga. Inyo kan sayang ndak bake Arnis sudah lai watanyo juo kama si Arnis ndak nampak dia. Maka masih Arnis dan nampak udang sayang yuang bake buyong mangaju menompang lalu kamarang ado basiangkan unilah kamar cobiaso kalambuang dak paralu malu kauniang dak paralu takui narasio dia dak kawa buka asale pandai samo pangandai o Arnis Kato sampai dari Siati iyo labini dari Gobang bakato badan buyong Arnis onde Kak Yati dangabana mangko gak takui Kak badan awak salaku anak ula kakak nduk samang punyo bagan ndak mungkin awak kana hati ndak mungkin kajatuh cinta tapi ndak dape Arnis tan balambe bakabar Balambe bakaban dek ndak tetan di badan Arnis mandanga ketoco itu jawaban badan inyo dangan di si Arnis sawakatu dan ndak di rumah ndak boleh bakakalai sabui namola kabake ambo ko iyo sayang badan Arnis Oko iyo sayang dia badan Arnis mendanga ketoco itu onde dangan dikayati bialambo bakakak sajo asalela sayang batarimu asalai kakak ndak berang. Oh boleh jangan tahu orang nambahnya boleh jangan tahu suami kakak biar memanggil kakak ajo mandanga ketoco itu jawaban badan Yati kalau pilagam kababelo ketuko kayu dalam pala kambang labungo dalam rimbo Hokok laco itu Arnisai nang kaelo ndak baa memanggil kakak boleh nambangannya jangan tahu pulo Tuhan.
kan todak manodak-nodak makannya baranang-ranang biala arnis maimbau kakak asa kayati lakayati hosabana la sayang kok sedang berminyak dia baca min kita boleh nak nampak wajah nanelo sajak dapet kata-kata minggu dulu dia kata saya kok malam mata dalang lo arnis saya orang minta ke bapa lo bandara mide anak kuretaji lama langkah di bagan anak ulah kan duk samang lekan yang hati mandang katonyo dari arnis jawaban yati tadi ambil golok rambah ladang kambang la bunga dalam rimbo kok lakan hati dia kan duk samang tandonyo jongodo kabasu dia oh masin tuka buah simpelo tumbuh sabatang di nantenggi baanyo jodoh kakak basuh kakak dalam sadang balaki oh kakak ikan banamonyo ikan todak makan baranang paneari kambang labungo dalam rimbo balangkok tumbuh dalam pala janganlah arnis saya pesan kakak walau kakak dia sedang balaki ditunggu carai jona lama bulienyo sampai kasih sayang arnis masih ala anak siakis kambang labungo dalam rimbo asal kakak bini arnis sampai mati ditunggu kak yati Ananarinyo sari tu bagalak-galak dati rumah bagalak-galaknya nambah dua. Oh bakato badan diri hati onde arnis dengan bana. Kakak sapu bili arnis dulu kakak atu kale tempat tidur arnis jan kemano-mano tidur di bilik nabi yang aso oh arnis oh
Ojan manompang tidur tempe na lain kamajuo manompang lalok segadang iko rumawa kok tadaga raun yo toto adonda pun ado mangajo pai kanan lain barangke badan diri hati nyo sapu bilik badan arnis di barasian elo-elo ale tempe tidunyo lah nyo ganti oh sadang nyo yati dalam kamar mabean tempe tidur arnis datanglah arnis masuk bilik bagalui nama doa mae Rami tekaba balik tempat Rami de anak kurai taji antanyo duya pak kakaraman anggota kan samang kana yang hati oh Tuhan mainyo sadang serupo itu selesai kamar babe anale tempe tidur lah baganti sawung bantala batu kawa itu kalau badaninyo keluar yati dari kamar nan arnis keluar pulo bagalak-galak kaduonyo basanang-sanang hati rumah mengecek badan diri arnis onde kakak dengan bana kok sempat ketahuan di banggo kok tahu di suami kakak kawaan nasib badan arnis so kakak Kato sampai dari badannya buyong arnis jawaban badan yati onde dia kandung arnis dia kok itu arnis jantakui itu jangan lo dipikiran kalau ketahuan di suami kakak ketahuan di badan gobang kotaknya namu dia menarimo awak siap meminta carainan arnis indah kabina nan arnis indah kata buang itu kato badaninyo mandang kato dari hati lasanang hati buyung arnis obat
sanang-sanangnya te rumah baru bakato badan diri yati onde arni sedang abana. Oh ambillah dia konta onda balian kakak sate kepasa balian sate Madura dia. Onyo agi piti di siati, nyo ambil piti di badan arnis, nyo ambil konta onda tadi barangke inyo dari rumah menuju Pasasurantie. Sadang dia te onda juo, sanang hati nyola boyong arnis, sanang hati bukanlah kamain, di malo hati nak kasanang, nan kanda ala dadape, pinta nyola ila kabalaku, lainyo sayang batarimo. Lainyo sayang batarimo sadang di hati onda juo ndak guno to bilang lamo la sampai ke Pasasurantie nyo bali sate Madura nyo bali sate 3 bungkui nan cie untuk badan yati nan 1 bungkui untuk anaknya nan cie untuk badan arnis. Salasai satenyo bali babalik badan diri arnis ke rumah badan olayati latadi. Indak dibilang do lamo bana ndak guno to etong lamo. Ndak lamo bakal lamoan sampai ke rumah badan arnis telata onda ditampenyo arnis lanai ate rumah Oh satu lanai ate rumah la duduk deket kurisi nyota lata sate 3 bungkui tu 2 batigo badaninyo memakan sate Madura. Sadang memakannya sate Madura ndak lama sedang makan sate salasai memakan sate basanang-sanangnya ketigonyo nan anak ketek bantu itu ndak katau kerajo mande ba itu kalau kok dipandang setinggan badan diri hati 100 jo badan arnis cukui jo anak badan inyo to japui gobang di daerah Padang mae. Mato japui badan diri gobang kironyo pak gobang ke Padangnya mencari janamu untuk bagan ba itu kalau dipandangi la dapet janamu untuk bagan la naik kate oto barangke gobang dari Padang menuju daerah Surantie otuan di manyo
nyo tonyo tetiboan latibo tonyo di daerahnya Bukit Lampu Lape Nagari Bukit Lampu Manampu daerah Bungui Lape Nagari daerah Bungui alanyo tombat tamu jo kelok jariang Oto bajalan tarwe juo sadang oto bajalan juo janamu ala dape sadangnya dalam perjalanan indak to bilang lamo lah dek lamo oto bajalan di sinan kalau dilihatnya Maalun saja to tadi latibo di Sungai Lundang Lape Nagari Sungai Lundang Manampu Baruang Balantai di malo hati ndak kamamang bedo tujuan tabang kangalai tuan Sadang berjalan otot tadi lah lewat daerah Tarusan Lape Nagari si Tarusan Latiboto di daerah Sago lama nampu Nagari Painan de oto berjalan juga sampai ke daerah sungai ini sampai ke daerah sungai Nipa Latibo di Batang Kape Manampu Nagari Talua nyodaki Bukit Timasi Tarata lalampak Kampung Lansano Tobalari Taruejo ndak lama to di bajalan lah sampai ke jambatan di Suranti Barantio to di laman rumah meminta tolong karena banyak menurunkan janamu bah agan menurunkannya aja namu bagan maimbau badan diri yati kabake badan si Arnis onde Arnis dengan bana keluar lalai dari bilik tolong udah menurunkan janamu ba itu kato badan yati mandangan namo badan Arnis mengecek gobang sekali ala babali badan Arnis lalamo nyodak nampak baru kini sampai ke rumah kama badannya mengilangnya dia kalau nan Arnis josi gobang sarato badan siati nang gobang manggap Arnis lah diangke badan inyo ndak mungkin lo nyoba paling ndak mungkin lo inyo baduto jo badan gobang
Itu bana niat dalam hati disinan kalau kau dipandang keluar ni sakutiko manolong gobang angke janamu Tuhan. Ndak talok seorang dua orang balapan sekali mangke balapan masih barek juga itu banyaknya tolong janamu yo barek janamu kok dilihat. Ndak lamoinyo bakarajo bakato gobang bake yati yo labini badan inyo onde dia kandung yati dia yo ibu dari si Mary buek la kopi jo ayete es karano orang bakarajo balilah rokok sekalian de inyo sabantu itu buek kopi jo es cukui pangaco sakutiko nyobali rokok di si hati Tuhan. Olah nyobali rokok di si hati senang hati bukan kemainan ninyo janamu tadi lah turun janamu dari oto yo talata di gudang elo-elo tinggal manai anak tebagan banyak selesai bakarajo lah minum kopi jo ayete es alama rokok makan pangaco Tuhan. Oh baru bakatonyo badan gobang kabake badan buyong arnis sonde dek kanduang arnis dia barisu angpai kalawi abean bagan 01 ba itu kato badan ninyo kato sampai sarupo itu jadi dah kato lah badan arnis kato sampai sarupo itu menjawek badan diri yati onde abang dengan bana hojan arnis lolei suruh kalawi mamparatian bagan 01 suruh na lain pekalawi arnis biya di gudang ikan namparalu bangei. Oh di gudang ikan namparalu ba itu bana katoinyo susah orang awak percayai tapi kok arnis luar ke dalam kok masuk ke rumah nanawa indah kecuriga ba itu bana kato yati kato gobang layo pulo sababnyo arnis diangke nyo lalamo pai jo gobang lado 20 tahun lebih mangko percayo pae hola badan lago bangi. Dangakan bana lade abang iyo apa dari si Mary mangko arnis tinggal di rumah mangko inyo mangjago gudang kadang-kadang piti ado ate rumah kadang-kadang handphonenyo ado talatak kok na lain luar ke dalam bekonyo sembah barang awak oh abang oh dalamnya kironyo hati gobang perasaan layo pulo ndak baadoinyo di gudang dia na lain pekalawi
Iyo sebagai anak ulah di sini kalau kita lihat agak di badan inyo tadi mana nari sari tuari bertambah petang jua patang bajawe dengan sanjo sanjo bajawe dengan malam nan malam semalam itu sudah makan ninyo lati dua sarumahnya Masadangnya lalu lapa dalam kamar naninyo arnis tidur lo di biliknya kalau nan badan diri gobang serato jo badan yati cukui jo anak sekalian nyo sadang dalam bilik dalam kalau gobang alat kalau serato anak badan gobang tumpak di badan diri yati ala bajalan kakak taruh kambang labungo dalam rimbo mato yati ndak namu lalu pangana bake arnis juo tuanei pangananyo bake arnis juo magolek kiri golek ke kanan dak juo namu mato lalu anggaran pukul 10 maningka pukul 11 ariado pukul 2 bale mato siati ndak namu lalu tuanei namu lalu matoyati indak disiko di palamu ariado pukul 2 malam baru tekalo badan yati guru sekolah dari Solo kinilah pindah ke Maninjau baru mulai siati lalu raso si arnis namai bau mai makarate sure layang-layang diambil anak randi pau lataki cua nampunyo kandang ayam sebuah joi mau bu Ona malam semalam itu sekalo lalu hari siang paginya kalau dilihat ala-ala jago sarumahnya lah duduk di ruangan tamu ala mengopinya gobang onan arnis lah
babue lo kopi kadapu ba itu hebat badan Arnis ndak nyopala peyati bini gobang membuat kopi untuk inyo tarui kadapu buat seorang. Oh sadang membuat kopi dalam dapur ala datang badan yati cubit-cubitan dalam dapur senggol-senggolan badaninya tuan. Senggol-senggolan dalam dapurnya ambil piti bagian pakai Arnis iko piti dia untuk belanja beko nampak lo di udang beko nampak lo di abang ang berpandai-pandai lah dulu dia bermain badan diri kita ba itu kata badan ini. Orang mi tak kabaran di teli rami de anak pelo banda pandai-pandai dia bermain air jangan sampai kita basa-basa dia. Jawapan badan Arnis sepandai-pandai baladang sepala jaguang menjadi coabana pandai batenggang pasti bakasan mului joati ba itu kato sambiagala sadang membuat kopi juo selesai kopi babue duduk di gudang ikan badan Arnis babakar rokok sabangatang tuan. Babakar rokok sabatang dek rokok alanyo bakar nang kopi baewi juo pangacok mulai bamakan sanang hati ndak tabado balanjo ala ladape lah datang ikan masuk gudang ukuran timbang lawat timbang ba itu Arnis bae. Olah dake lagu dang